Ayemo yo mwana gose nkeyemo korwa sensemo ya Bigogo ime ye wodi ya Kiogoro yo omwana babetega weta amatemwa nakorangirwa ase skuru ya Nyamagwa nabo igobutenenirwe skuru yo kurira yo kumusira sechsemi abono yababerero muchando bo wakana school fees magega yo butenenirwe skuru yo kwerusanania ase engane yo asbono yababereire akongu ase gukora school fees magega ye mwana yogoto mwenga na gotewa bega gwakana school fees ero kwegendereria na masomo murikito Josephat Hamisi namange na korete itirastia ngajoin Nyamagwa boys na bwata max 350 ekero na nyorete rubenga nda gochionche bweka koriyo bokonye ko rafisi njale ngororo bakango bokonye lakini bono kero yaigete tam 1 tam 2 tam 3 na somire bono tam 3 yeigana ryo na tumiru chibesa nka icho chitaiyo Magea Zakari Mugire gokora amatemu aye class ya gatano gatatu mwako nyarate ko bagogweta nakonyora amagchimi 350 naboigo kubwatakana no butaka bwarenge asinga yabo eskuru yabamuraye Nyamagwa kubwaterana amuno mwalimu monene bakanyara ko bakomoira elinde banyara ko bakomokonya elinda agendere amone chisemi chiae kira bana mwana oya iko betebuye kabake eskuru eri arangirete ugochi agateba ngati nkonyara kobera isiko na inde ndangeiri guchese eskuru yendangeiri omwana agatema agakoba bake eskuru akagenda akasabali agakwana no mwalimu abalimu amaene bakamwanjira omwana oyo mwana agacha kangeresa nkagenda bakatokagenda nere ganchira nangango konya bari omwana oyo ase omukobyo kabere bono nigo Zakari Mugira nyare ko bagotigara asinga yaye maga yobotenelwe skuru ya Nyamagwa boys komutoma elinda nyare ko bagakoreta anene school fees yaikira gati omwana oyo agaika gati agacha gaseri gugochaka kiraseri gugochaka ari keire piri ya chibesa omwana oyi agacha kangoyi tokanda nere bake school nkagenda nganyora mwalimu principal nkagamba ngakwana nkagenda bakobisi nkagenda kumanya rinde nga nande nkikiabe kebe omwana tuka karandikira karo banchira nite nga omwana onyoriro obokonyi aranyare gokonya kurende nigo yabire akongu asomongina Helen Mugire limo ya kambera serious akanga pino no gontegerera gantebi mungina soka tinyi wetigento gontebi ngakwana nga chinsebere chingi matari gontegerera kundigererio rigererinse ekero yaikira ngamotebi ngamoikamerera ngomotebi nga egento kero bono igoko ngari irube dikwaro kinga tali sukuru arwe sukuru ndigi asenda nyale birenda asenda nyale ni nyora se sukuru eria tathangire tuguchi mwalimu itakore tikena ande machibu tayangete igakirete agante isoka abande mbatagete gukwana nabo magega yegetaseni Kiandizi TV goikirana ase skuru eyo ya Nyamagwa ritko lya rero amona Zakari Mugire nigo mwalimu omonene we skuru eyo mboigo anyara kobaga komoboria Zakari anyara kobaga kwirananga kwikira chinga kichiri anene school fees anyara kobaga gegotoka bono nigo amabori amanene atigarite anene gochia ase enga eye ya Zakari bono ngosabanga gaki gosenko bori nga nkieke kiabeire ntari gokani kurulitanga senda iraneri no koteba nga yani to wanjira nango mwana asome skuru nande kwama kumobeka isiko pakobera isiko nona masomo atari gosoma asomire tamu entangani ya kabere bono ya soire koreta esita nechibasa chitakire chintanyare kwa 40 okoboria okonene gochia ase engeye anene no gosaba ko mwana Zakari Mugire gochia se abarai abantu bonde bonsi babwate okogani okuya banyara ko bakwesokia elinde banyara ko bakumubwatesia omwana Zakari anyara ko bawikirania endoto yaye yokobo muna chebina bono gaki oyora gani na gokunua se nkoro yaye munenya sara motebi ime yaye nabago konya sense meyu ese na gusaba so ni bwasi uratu aro kona awo nkonya anya sana na hakumusiseni biyamono
ngosaba obokonyi ng'endere na esukuru inche koba omonto na inche ekero ngocha gokora amasomo ane egento ndigetie na inche mbe echachi na inche gokonya efamily yane. Kuripatiri Gataseni Kiandize TV kurwe Kenyoro kia Bigogo ikigotoka ime ward ya Kiogoro constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii Elitarane Josephat Amesi.